Golte ho, nabonchauvin Seituichim channel in kahin lem uve. Ithusim hin seikit dingu ahile, ka inchenna muna thilha ana um, kichat umtah thusim ana seiju hite. Thusim napan tautin. Ka golpa toh jan khat hi kavahdoh lhon tan, keini jong inlang kahung kile lhon ahin, gelphah lou beh in lampi kom ahin numei khat kamu lhonin, ahinlah keini in vang kana don lhon pon ahi. In kalhun jan sot lam ahung hi ahin, kei jong imut ding kati laitah in, ka inkom langa chun mi kihoulim gin kahin jatan, ken jong window kotna kon chun kagah ven ahile, koimacha jong kamu jipon, kajan imutna ahin mang kahin neitan. Kahung khah lamin ken jong kamang chu kagel tan ahile, lampi a numei kamunu chu kamanga jong kana mangmat dan ana hi. Jingkah kho ahung vah tan, kei jong bu kaneh chai juju ahin, kagolpa te inlang chu kache tan. Kagolpa in jong hitin aseitan, bazar lam gabhajap nate tin, bazar lam chu kajon phei lhon tai. Keini jong kathilbol ding kachai chai uva hin, jan lam ana hitan, in kalhun lhunin kei jong bu kakihonin, kahon min chai chai in bu kakineh doh tan. Kaneh chai juju ahin, kacholval jeh ahin kalupna lang chu kana jon phei tai. Imut ding kati laitah in ka inneo langa chun meicha poh gin kahin ja kit tan, ahinlah ken vang gancha themthem hinte katin, imacha thupi in jong kana gel pon ahi. Jan ahung sot sot tan, ka phone vet jong thatlou a chun kana imutsan tan, kahung khah lamin jong ka phone a chun video jong ana kiso jing nalai in ahi. Ka phone kathat in kei jong imut thah ding katin le, inneo lam mama a chun meicha poh gin kahin ja kit tan, kei jong kalung adong behseh in kagave tan ahile, koima jong mi kamu jipon, langkhat a chun kagel ji tengle, hitia thil aum jing ji hi ginmona khat kahin nei tan, ajeh chu ka inchenna mun hi ana umsa ahi jeh ahi, kichatna khat jong kahin nei pan tan ahi. Phat le nikho ahung chalin kei jong kachangseh a kaum hi nommo kakisah in, kagolpa te in a chun kana um tan ahi. Nikhat hi a inneipa jong kakomin ahung tan, aman jong hitin aseitan, in mun khu nalo lou ding ahitah le, mi acheng nom aumin, ipi nati diham tin aseitan, ken jong hitin kale seitan, hepu, phat chomkhat neingah tadih inlang, chutengle ken hin hetsah nange katin kaseipeh tan ahi. Aman jong neihin hetsah vah in tin, ama jong akile phei tai. Kagolpa in jong nommo asah lheh in kachanga inlang kakile ding chu anop lou jeh a chun kagolpa in jong eiumpi dinga chun aman jong eihin jui tan ahi. Inlang kache lhonna ahin lampi koma hin kamanga kamu jinu numeinu chu kahin mutan. Ken jong kagolpa koma hin hitin kaseitan ahile, kagolpa jong alung adong lheh jinge, ahinlah keini in jong dondih lou a chun kahin dalha lhon tan. In kalhun lhon jan ahin kagolpa toh keini jong kaboi lheh jing lhonin, bu kakihon min chai jou ahin kakisutheng lhon tan. Kakijo jo a chun jan jong ana sot lheh jing tai. Chomkhat jouvin kagolpa jong junthan ache tan, ama jong achena asot lheh jing tan. Hichan chan jun athah ding jong chu kagel le katahsan jou tapon, kei jong kalung adongin kagave tan ahile, junthahna in a chun jong ana umpon, ka phone kaladoh in, ka call jongle call himhim jong akipick up kit pon, insung lah ho sese kaholin ahinlah kamu kit pon. Tol lang kapotdoh in kave lele in ahile, thingphung khat koma chun athi banga chun ana lum tan ahi. Kamumu a chun ken jong kadel loi chelin ahile, atahsa ho jong chu thisan ana kaigam jingin, insung lang kapolut in, kaboipi lheh jenge. Kasuhtheng chaichai hin kei jong kalel val jeh a chun kanop nopna a chun kana lumlha tan ahi. Jingkah kho kahin het het ahin kagolpa kagave tan ahile ama jong ana ol tan kalung jong ana mong lheh jenge. Jingkah bu kaneh chai jou lhonin janlhah a athilto dan chu kadong tan ahile kagolpa in jong hitin asei tan, janlhah a chun juntha kachena a chun kanung lama kona min eihin son tobang a chun ahung umin kei jong mun khat a chun kalu kakitah khah jeh a chun khohe talou a chun kana um pehpeh jengin ahinlah nangin nasei kit le tol lamin nana um e nati kit in kalung adong lheh jenge ahin tin. Chuin ken jong kagolpa koma chun imacha hagel angaipoi katipeh in kalhahmon joh tan ahi. Phat le ni ahung chalin ka inchenna muna lhagao phalou ana um jong ana gimnei lheh in kichat jong ana um lheh jeng tai. Jan khat hi kagolpa toh keini jong kaloi ho birthday mang dinga hin kache lhon tan. Keini jong birthday kichai chai hin jan sot lam ahung hi phat ahin in lam kahung kile lhon tan ahi. In kalhun diu kona hin insung ho jouse khatcha jong lai ana vah tapon insung keini jong lut ding kati lai lhon ahin mi lhase tah a ahung kah ogin kahin jah phat ahin ken jong kagolpa koma hin hitin kasei tan, eini jong insung ilut nini le ithi ding ahi, ahithei le eini jong gangchel in jamdoh jo tahite katin, kagolpa toh keini jong insung lut ngam talou a chun kana dalha lhon tan ahi. Ajing nikho ahung hi hi ahin, a inneipa koma hin kachen, sum peh ding ding jouse kakipeh chai in, umlou dinga chun kana kisei tan ahi. Phat ahung che jingin, family khat hi imacha hephalou a chun, hiche lai in a chun ana cheng tauvin ahi, ahinlah amaho jong kum khat jong cheng man louvin thina ana toh tauve. Mihem tampi in hitia thil aum ahin het phat uva hin, a inneipa koma hin thu ape tauvin phat chomkhat jouvin amun jong ana laise tauvin ahi. Amun jong koimacha che talou dinga chun ana phatsah tauve. Golte ho, tuni khoa thusim ihin sei chu ichan chun thusim ana ngah tautin, mabana thusim ihin sei kit ding u joh thanom tah in ana ngah taute, nabonchauvin mangpha.